Tere! Ulja on siin. Ja Gerda ka! Jah. Ja nüüd on laupäev. Ja laupäeva hommik, kell on meil kohe varsti 12. Oleme siin 34 ees. Vaatame üle, mis lugu on meil selle õlitoruga, mis meil siin on. Miks see mootor pealt õline oli? Nagu siit pealt. Võib-olla mööda valand. Simba! Ja jah, vaatame, mis teema on õlitoruga ja kuidas klapikambrigaas elab, või noh, ka need tihendus täpsemalt. Ja sammume jälle sammukese lähemale ülevaatuse poole. Ehk on 2 sammu. Ei tea, jah. Ul'aan. Tere, mina olen Pagassi Kremlin. Sa proovis Leslie tulega siis tegeleda, et see näitama saada. Jees, mis me avastasime eile. Me vahetasime spidoblokil ka pirni ära. Oleks võinud sellest video teha, aga läks kuidagi niimoodi. See oli siukene korralik kaos, et seda kätte saada. Aga meil on nüüd odomeeter, mis illumineerib. Ja siis me avastasime ka seda, et see esituli ei tööta siin. Ja tegelikult sinna ei tule üldse voolu pealegi. Et pirn ise on terve, lihtsalt voolu ei tule. Ja nüüd siis samal ajal, kui... No, ma juba mõtlesin, kus õhufilter on. Õhufilter on sul käes. Ja tõmbas korraks lukku. Ja Gerda vaatab siit seda õlitoru. Me arvame seda, et mõistlik oleks võtta see õhukast eest ära. Saab turbo õlitorule peale. Siit on need 4 polti ainult. Ja saame ära vahetatud. Ning mina vaatan siis seda esituld. Mina, kes ma elektrit ei taju. Mina veel vähem. Ja nii palju me teame, et voolu peale ei tule. Nii et kontrollime kaitsmed üle, sest et need juhtmed, mis seal all on natukene pahasti. Võib-olla lühistas ära midagi. Lõbus osa on see, et kaitsmed on terved. No, see on ainult see kaitsmekarp, vaata. Siin on ju tegelikult neid kaitsmekarpe rohkem. Üks on veel jah tagaistmel, ma lähen piiksutan sealt ka kõik läbi. Ja sul on ju armatuuris ka ei või? Ei. Näe, kus sult õli hoopis natuke läbi ajab. Kust? Karteri tuul vist on see? Sellel autol ei ole karteri tuult. Ašto etab. Ma tulen lähemale, vaatan kohe. Näe, otse klapikas siia ja siit õhutorusse. Mis see on siis? Tuleb siit sisse, siit siia. Väidetavalt sellel autol ei ole eraldi karteri tulutust. See on O-ringas lihtsalt, jah. Mis laseb läbi. Veidikene, jah. Garret. Jees. Siis saab juba katsuda klõps ka seda. Ja raha hästi. Mitu lõtku tal on. Kõik on ära, ma arvan. Vähem kui Daisy oma või? Rohkem. Ei, ma ei tea, Daisy oma ma ei ole katsunud. Rohkem kui Elsal. See on isegi üllatavalt okei veel. Sisse välja lõtku ei ole. Ja seal on see toru, mis tuleb siit ja läheb sinna välja. Jees. Okei, no siit on mingi klapika lõrn tatistamine. Hästi õrnakene. Aga reaalsuses, see suurem laga on kõik sellest tulnud siit. See võib lihtsalt olla õhuvoolus ka siit, aga klapikas ise on kuiv. Mina peseks selle lihtsalt puhtaks siit praegu. Ja vaataks, kas ta tuleb uuesti leke tagasi või ei tule. Ma alustaks sellest. Okay. Ja mis sinna otsa minema peaks? 17. Oota, ma võtan brake cleaner. Sest et see on BMW. Power brake cleaner.
tead, kus see pärit on või? Mototron. Muidugi. Sest, et kui sul on vaja mingisuguseid määrdeid, oota, panen valgust ka. Sest, et kui sul on vaja mingisuguseid määrdeid või tööriistu või mingid garaažiseadmeid, siis neid saad sa veebilehelt mototron.ee, kui sa seal ringi surfad, shoppad, paned asjad korvi ilusti, sinu korv ületab 55 €, kasuta sooduskoodi ULJAN5 ning saad 5 € oma ostukorvilt alla. Anna üks paber. Paber või? Jah. Terve rull. Nii, siin on varuosad. Siin meil on uus Ajusa õlitoru. Siin meil on 2 Banjo Bolti. Ma toon kohe seibid ka. Siis, mis me võime veel teha, on kliimarullik koos Boltiga. Võime selle peale panna. Sügavalt kahtlen, et see kliima töötab. Aga pump vist kinni ei ole. Ja siis meil on vaskseibid. Noh, kuule. Kras BMW. Sul ju õhku siin ei olnud, on ju? Mul on õhu asemel on... See tegi umbes täpselt mitte midagi. Arvata võib. Peale selle, et nüüd käib pearingi. Ütleme praegu kaval olla ja siit võimalikult palju ära pesta. See, et allapoole siit enam väga ei tuleks, vaata midagi. Juba kõvasti parem. Mina ja klapikat praegu esialgu ei näpiks ikkagi. Ma ei näe pointi. Tavai. Kuule, sa pidid tulega tegelema. Jees, aga siin on vaja liikuvat kaamerat. Keegi mädaneb niimoodi paha hakkab. 14. Ei olegi. 17. Kõik on hea märk praegu siin. Nagu siga hea märk. Lõhnab ka hästi, on ju? Noh, jah, mõni vend küll, jah. Ohoh. Nii. No, siit on kohe õlirada. Nii. See peks puuksvaisega ära ka ju. Päris halb on. Et on kohe õli. Seda ma alguses tellisin seibid, et vahetada. Ja siis ma mõtlesin, mis siis, kui ei tule seibide vahelt. Siis ma tellisin toru. Ja siis ma mõtlesin, et ma võiks juba Banjo Boltit ka siis, et kogu komplekt. See on oiline. Alumine Banjo Bolt. Oiline. I know. My hands look like this. Normaal. Ja. Timber. Zai, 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 zai. Zai, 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 zai. Jäi siia teine seib ka otsa. Nop. Nop. See on seal ümber vist. Yes. Kantonina. In before. Ei sobi siia otsa. Palun. Nii, üks seal. Seib, jah? Yeah. Shiny. Nii. See on seibi. Ma kuulsin seda.
et te leidis ka kõige tihkema koha, kuhu minna, noh. Täitsa pergale šokolaadis, noh. Sul vesi tuli edeneb, ma vaatan. Jaa. Ma olen professional. Näe, sul on käed juba mustemad kui mul. Sa võid koos selle paberiga, muidu kõik on sealt. Juba on. That's just rust prevention. Baggy. Ma toon siis kliimarihma ka juba. Seda kliimat on ju alt vaja panna, ülevalt. Äkki saab ülevalt ka ligi. Suht on. See ju rullik käib alla poole. He was a skater boy, she said see you later boy. Wasn't good enough for her. Like a new. Lõikad hange või midagi? Yes. Lõikaks selle junni siit ära. Jah, me varastasime täisi pealt ju selle EGR-i. Ei, tegelikult sa ei pea. Siit peab vist tegelikult mutri ära võtma koos sellega. See on vale mutter siin üldse. She said see you later boy. Aljo, Michael. No mis asja? See traat on vähe oluline. Ma kontrollin kõik kaitsmed üle. Alrighty, kaitsmed on üle kontrollitud. Kõik kaitsmed, mis autos on korras. Kunde sealt armatuurist ka või? Seal ei ole. Autol on 2 kaitsmakarp. Uus Preiko või? No jaa. No jaa. Kuule, mul tuli kohe selle praegu see. No jaa, vaata see kuradi, mis oli Kaise. Vaata see üks ütleb see. No jaa. Sa oled ikka professionaalne. The things we do for the ülevaatus. Igaste siia pistikusse meie eile voolu ei saanud. Ja siis mulle helistatakse nüüd. Oota, mis ütlesid alumine või ülemine? Oota korra, ma ei saa sinuga rääkida, ma kontrollin üle, kumba auku see läks. Ma unustasin juba ära. See läheb alumisse auku. Nii, nüüd ma kuulen sind. Aljo. See ei taha sinna minna. Läheb. Mootor ei olnud puhas. Nice. Bueno. Asi tuli tööle saada, siis lähme müüvele. Yeah. Mis kell on? Kell on 12. Pool tundi. Oota, lähme teeme nüüd mingit pool tundi pausi korraks või midagi. Korra sul mootor veel lõpetamata üle, on lahti kõik. Oi, jah. 13 leht võeti. 13 leht või? Yeah. Narrega. Valepidi narre. See oli kapoti ja mort. Fancy. Kukkus küljest ära. Fancy. Panen tagasi. Liiga lõda, mul on mingi suuremad 6 kanti vaja. Suuremad 6 kanti. Kas sa tahad bitti või sa tahad päris 6 kanti? Pigem päris. No. Nagu nii-öelda see L. Jaa. Vaata, milline sulle minna võib. Mitte see igatahes. Kuule, sul pole rihm pealgi. Nüüd on rihm peal. Ei no see jaa, mul pole pingutatudki. Ma alles tegeleb siin sellega. Ma tean seda, et kompressor pöörleb. Jaa, aga suht koleda ideaali tegi see rullik. See kliimarihm on tiba piksi ja... Jep. Või siis ma pean ikkagi ülemisse keerama ta. Ei, pildi peal oli, et alumine. No jaa, aga mul ei tõmba rihma pingule isegi mitte. Ei lähe, jah? Ma tõmban ülemisse, vaata, mis ta siis teeb. Praegu mingi lisaaja kulu, millega ei pidanud tegelema. Ma siin vaatan Real OM-i pilti. See rihm on
isegi lühem kui see, mis tehasest peab olema. Tehasest peab olema 781. See on 780. 81 ja 80, seal ei ole vahet, ma võin sulle öelda. ma lihtsalt tähenärimise pärast. Läks ülemisse või? Muidugi läks see. Oho, teine asi kohe. Nii. Mootor on alt enam-vähem puhas. Kliimarihm on peal. Õlitoru on vahetatud. Reiku jäägid, kuradi ma voolavad. Nii. Siis on ainult see top part kinni ja siis vaadata seda esituld veidi. Autokate lendab. Käis. Mänki boy. Suht halb on see lõhn, tegelikult ma võin öelda. Yeah. Right, PRB, kui see kõik asi koos on. Nagu sa näed, siis see on koos. Kaitsmed küll andsid läbi, aga me vahetasime kaitsmed ringi ja oligi kaitsme siis, ma ei tea, jalaviga või mis iganes. Kui sa nüüd lähed demonstreerid meile. Park. Ma oletan, jah. Päev. Jah, mõlemad on olemas. Täis. Jees. Very good. Mis tähendab, Vaata pargid, et oleks ka kindlalt olemas. Siinpool on ja on olemas. Väga hea. Mis tähendab seda, et mootor on alt ka ilusti pestud. Meil on vaja ainult numbrimärgi alust, et numbrimärk panna. See ilus numbrimärk, mille ma nüüd siit varjan ära, et keegi saaks vaadata, kuidas meil ülevaatusel läks. Sest et kui joppab kell on 12.37, kui joppab, me lähme ülevaatusele. Nii et ma lähen varastan kuskilt mõne oma auto pealt numbrimärgi hoidja ja no nii, me oleme siin. Kell on 1, tund aega on veel avatud, aga me kardume, et me ei jõua. Sest me üritame kustutada airbagi koodi, kõik asjad on nagu temmis. Ainuke probleem on see, et aku ei lae või aku on tühi, ta praegu laeb ja ma ei tea, keegi, kes tahab siin guugeldada Fehler Momentan Vorhanden Grenzwertüberschreitung. Et mingi limit value exceeded kõrvalistuja siis passenger occupancy sensor. Ma arvan, et ta ei anna sealt eest piisavalt voolu peale. Ta annab eest piisavalt voolu, lihtsalt tühja. Et lõpetame siinkohal selle video ja siis ma ei tea, ma ei tea, kas me leiame vahepeal mingit muud tegevust, mida filmida või mitte. Ja kui mitte, siis tuleme esmaspäeval tagasi. Lähme käime koos ülevaatusele. Nii et kui sul meeldis see video, võid selle ilusti like'i panna. Kui sa tahad näha, kas see auto, numbrimärgi juba panin ära ette ilusti. Kui sa tahad näha, kas see auto jõuab ametlikult tagasi Eesti teedele, siis sa võid subscribe'ida see kanalile, juhul kui sa seda juba teinud ei ole. Ja all kommentaarides võid sa mingid, ma ei tea, positiivseid asju öelda. Vahelduse mõttes. Vot, tšuke laul.